Tini o panda o phai manjak phainai chini North East ni Indigenous People Forum ni Chief Convener, All Tripura People's Forum no yaphangni simi chubawi phainai, naikolwi phainai, twidulwi phainai, bebak phasing tei chwngno phan rwgwi phainai Anup Chetia sir, bono bang paiphlaiya hambai tei chobani. Tei bo manjak phaijak. Chwng wngkha North East India, Southern India, Northern India, India wngkha three part. Tini oro yo, chini oro sokphaikha South East India, South India ni takhuk rok chini brother Jiba, Sir Paul, Sir Kalyani, tei borok Sir Subhas, joto chwng bai baksa khe South India, North East India bai thansa khlai chwngni chobao baksa kha. Aboni bagwi tei bwswini yaphangni simi TPF bachai phuru simi beginning the TPF movement. Udayan brother, Tripura से दिल्ली तक जो हम लोग के साथ लड़ाई करके आया, sabo Udayan brother, boni bagwi bo chobani salute. Tei, tini chwng joto oro manjak phainai, ha tei dophano hamjaknai, kiri koro hwnyawi, chamung nomungno khibigwi, hor salno mesegwi, watwi satungno mesegwi, tini oro dophani hani manthai batano surrender khaiwi bokhorok kwplai khe tisa mamani bagwi nirokno jotono tei waisa chobani chibai. Ang kha khaio, tini chwng o hao kwbangma jagao thwi kwlai tongo, kwbangma jagao mwktwi kwlai tongo, kwbangma jagao tha chamung nomung thumung kwrwi tongo. Kintu tinini o sal Tripura no new history, new life, new path, new generation swnammani sal. Aboni bagwi chwng kebono ta kiridi. Kwbangma kebengmung phainai. Chobano karwi, kwthang kwrwi. TPF choba khainai motha. Chwng chini hano kebo bai compromise khaya, kebo bai chwng surrender khaya, nangkhe thwi rwnai, haiphano chwng compromise khaya. O ha chini ha, Tipra ha, Tipraland, our land. India o 36 state tongo. In India, there is a 36 state. Joto state o state people rule khlaio. But in Tripura, since from 1952, 70 years chwng tabuk vote bank politics thwngmani ulo illegal immigrants Bangladeshi bwskango khe putla, ungklogo khe sabo Hindi basi, bwskango khe Bangla basi, back side hwnkhe Hindi basi, Bangla basi bai Hindi basi join khaiwi chwngno sokomorwi tongmani aboni challenge si tinini o choba. Aboni bagwi tini chwng India government chwngno kwtal kwtal bill tobogwi 70 years chini hano, dophano, tongmung chamungno bebak sokomorkha. Phiyaba tinini simi o hao chwng tei kaisa phano borokni sokomormani lamano chwng tei gosiyai naya, aboni chobano tini oro kuthumlaimung. Tabuk ang kisa India government ni thani o message rohornai. Tei kaisa kok samano, tini kwbangma jagao strike wngwi tongo. Miyani simi bandh wngwi tongo. Boni swkango 2016 ni simi TPF first Delhi go across the country. TPF is the first against and protest in the rally in Delhi against the Citizenship Bill Amendment across the country. And TPF the first voice raised in the United Nations against the CAB. TPF no puila India Delhi o thangwi CAB ni against o kok sanai. United Nation o thangwi CAB ni against kok sanai. Hai phano India government chini sentiment respect riya. India government chini sentiment no respect riya. Nwng jodi ano respect riya hwnkhe ang le tamni rwthai klai? 70 years chwngno, tei respect ni jora ya. Tabuk hisab nikas ni jora phaiya. Tini ni sal hisab nikas najaknai ni jora. Aboni bagwi ang tabuk India government ni thani message rwnai. Chwng tini puila ma sigranai, o hani bwsa chwng muito ma khainai, chwng India bai agreement bai si Indian. Agreement tini bo swbai khe chwng Indian ya. Tini with India, with agreement we are Indian. If the central government break the, broke the agreement, then we are not Indian. 70 years already occupied and controlled by illegally migrants by name of National Party Congress, by name of BJP. But Hindi speaking people fully support them and backing them. Chwng oro tamo busi? तो वहाँ पे हम लोग क्या समझना चाहिए? हम लोग क्या समझना चाहिए वहाँ पे? India government love our land, love our natural resources. But India government doesn't love us, doesn't love indigenous people. Borok khamjaya chwngno. Then, अगर इंडिया गवर्नमेंट हमको प्यार नहीं करते तो हम इंडिया को 70 इयर्स प्यार करते, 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 करते अभी हम खो चुका है, एक्सटिंक्शन में जा चुका है, तो फिर भी हम प्यार करना चाहिए? हम इंडिया को प्यार करना चाहिए ना नहीं चाहिए? हम इंडिया को प्यार करना चाहिए ना नहीं चाहिए? तो अगर हम इंडिया को प्यार करना नहीं चाहिए तो क्या मैसेज देना चाहिए? Tini chwng kaisa new bill tobonai. India government 70 years में बहुत सारे बिल लाकर हम लोग को परेशानी किया है, हम लोग को तंग किया है, हम लोग को डिस्ट्रैक्ट किया है। लेकिन इंडिजिनस पीपल लोग बहुत इनोसेंट है, बहुत ह्यूमैनिटी बीइंग है। फिर भी इसका मतलब ये नहीं है हम लोग कमजोरी है। पहले भी कहा था, indigenous people very innocent but very strong and very freedom fighter. Aboni bagwi chwng, इसलिए हम लोग 70 years Indian constitution का विश्वास करके, उम्मीद करके वेट किया था, इंतजार किया था। इंडिया गवर्नमेंट जरूर इंडिजिनस पीपल के लिए कुछ ना कुछ करेगा, लेकिन क्या देखा है? क्या देखा है? नॉर्थ ईस्ट को divide and rule कर दिया। आईएलपी के अंदर में exclude cab, ADC के अंदर में NR cab excluded, but Assam and Tripura included cab. North East no sana divide and rule khai khibraha. India government ka ye evil policy. Borokni o je hamya raida. ये evil policy India government मत सोचिए indigenous people लोग बुद्ध। Indigenous people लोग आपसे भी 10 कदम आगे है, लेकिन हम टॉलरेट किया है। आज वक्त आए है आप लोग का असली चेहरा दुनिया का सामने लाना। आज ये मौका मिला है। 70 इयर्स ये हिडन में रहा था, छुपा के रखा था इंडिया गवर्नमेंट ये bad policy, bad ideology को। लेकिन आज दुनिया का सामने आ चुका है इंडिया गवर्नमेंट किस तरह गवर्नमेंट है। तो हम भी दिखाना चाहिए हम किस तरह इंडिजिनस पीपल है। आज ये मौका है। इसलिए आज ये new bill declaration दे रही है indigenous people of Tripura on behalf TPF. India government, आपका इंटेलिजेंस ब्रांच सारा मौजूद है वहां पे। आपका इंटेलिजेंस ब्रांच के थ्रू से आपको मैं मैसेज दे रहे हूँ। इंडिजिनस पीपल लोग 70 इयर्स आपको विश्वास करके आज हम लोग 90 19% हो गया, इसका ऊपर में फिर कैप डाल दिया। ADC non ADC separate करके घुसपैठिया लोग को इकोनॉमिकली जो plane land area को पूरे वो लोग का हाथ में सरेंडर कर दिया, तो हमने एक आज बिल लाने के लिए मजबूर किया। क्या बिल है? बिल डिक्लेरेशन देने से पहले बैकग्राउंड और थोड़ा सा आपको रिमाइंड करेगा।